Joto no lamchok sao, Rajaha ni Khupo channel dei khe, aini mung khe Dobin Chongpreng se. Mizoram, Assam, Tripura, Manipur, Indian phathar tongnai Bangla haktor, Myanmar haktor, tini joto Kaubru khupo no mchi ye naisao tongnai rao no ma tuibi phi ou. Miya wo khe Bihar wo election ong ha. Abo Bihar wo election ongmo khe brekhe brekhe mo khe 121, 121 ma wo election batailai ou. Abo batailaimo ni bsing yo betha khe ye miya gondogol ongmo khe, Bijay Singha hing ye naiha bini seat wo bung berai nai thanng thing yo bini gari rao no khuthaih ye ongmo, msukhi rao bai, hing khe hadu rao bai, slungthai rao bai, bodei khe khuthaih ya ha. Khe abo bini loge wo phuji rao pho no tong ou. Khe abo dei kheno ong ha, aboro khe abar khe khenai rao khe tini yo bibhinno media, bibhinno news rao wo kasa tongmo khe chung nuh phi ou. RJD ni dol, Tejaswi Yadav ni dol hing ye sa ou. Abo dei khe ye tini yo Bihar wo zaga zaga wo gothona ong ha. Akhe tre bangma brouh khe ba le tui no dinga bai khe thangnai ni baoh ye. Abo baoh ye ada khebu abo dinga thaiha bai thangnai se daiha koi nang mi, gonta ha koi nang mi. Are baoh ye rimai ya khe ye bangma zaga wo, zaga zaga raking khe phi ha. Nrao ni vote le ripaimo sei, kmangpaimo sei, thanngsra di. Are hing ye, vote ada khe bagra rao khe ba le ma khusing ya. Brang thing Aadhaar card, vote I card, abo lekha rao pah tongpai ou. Are pho zaga zaga khe police rao, phoji rao se nrao vote le ongpai ha kma hing para para berai bodei khe skri skri pho no khe phi ha. Bodei khe ye Bihar hatheh ni election miya ni dophe hama ongphi ha, nougkha saldouhma ni wo. Akhe zaga mario, maria bodei khe no ha, zaga zaga khe kaham khe bo no pai ha. Ma mi hing khe, bodei khe no tini yo Bihar hatheh wo bodei khe choli ye tong ou. Miya election miya ni khupo jora wo khe bodei khe zaga khe bulai ou, ma ong ou khe bodei khe no nuh ye tong ou. Zaga zaga khe bo kaham khe no nuh ou. Are bo tini yo abo bulaimo zaga wo, ma mi hing khe je buahnaiha je MLA, bini thing no bung painai hing ye, Assam baoh ye, bung painai hing choung baoh ye, abo dei khe khe mi hing ye, bodei khe rao kau rao kasa phi ye tong ou. Are baoh ye Bihar hatheh ni vote pho skang ni bai bari khe juda sei taoh wo le, takle le betha tong se aro ni vote ongmo pho. Ma mi hing khe lugo rao pho bangma brouh ma ri ya, vote rao ong ye thanngmo ni baoh panda wo. Ri ya rao pho ripai mi hing, mane chung sanai raking khe msong ha. Bola jor wo khe ye vote ma ri ya, ripai ha hing ye abo brang ni bislái wo spo wo ri ha. Abo dei khe kau rao kasa ye tong ou. Are baoh ye, bari khe uanama suh no Bihar hatheh wo miya election ongmo pho. Ma mi hing khe abo pho, joma wo 121 se election ong ou miya wo. Khakchang ha joto no Rajaha ni Khupo channel nai ye tongnai rao no. Buskang wo tre video kta mai sa ni baoh panda Rajaha ni Khupo channel bai nang krung ye tong di.